أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, тахана вистхилар декхар хеташ охьахевшина вай. ХӀинца сайга накъост даийтина Закаев Ахьмада дина къамелан хьокъехь. Ӏад Ӏан йиш ца хиларна, и къамел иштта Ӏадита. Кхидерш цо, цуьнан накъосташа цхьадерш аьлча а, хӀара шор ца дан, вайн юкъара хӀума питана лардан а бохуш, питана ца хилийта. Ӏад Ӏа вай, хӀара санна къоман кхочуш, дерриге а къоман кхочуш, вай дайшна дӀабевлла болу гӀазотехь. Царна кхочуш, харц хӀума аьлча, Ӏойла яц аьлла, охьахиъна со, кегийрхой кхетам, цо бохор болу дера, айса даимана кегийрхошна болх беш хиларна а. Оцу Ахьмад Закаевс шен къамелехь боху, цхьаьнца къамел деш тхуна дӀа хьажгар ю йина цуьнан сурт долуш тӀехь. Нохчийн къомо чӀогӀа лардина, совет Ӏедал даккха а даьккхина, дайша а, дедайша а, девежарша а, шиъ а хьайчара а бохуш, нохчийн къоман кхачош, и совет Ӏедал ала-м цунах мегаш дац, Ӏедал нийсо бохург ду, делахь иштта матте дирзина Ӏедал олу вай. И совет Ӏад олура цунах вай баккхийчара. И совет пачхьалкх нохчашна еза а езаш, ларъеш, тӀееана санна, царна балха бахар, КГБ, милцой бахар, дозалла а хеташ санна, нохчий баьхна санна къамел ди Ахьмада. Я чӀогӀа хьашт доцуш къамел ду иза, харц къамел ду иза. Кегий нах тилор болуш къамел ду иза. И гӀазкхий уггар боьхачех боху дин дац бохуш йолу боьха пачхьалкхий нохчаш еза а езаш, тӀе а лаьцна ларйина бохург хуьлу цунах. Цундела кхетам ма, нийса дерг ала, кегийрхой боха ца байта а жоп луш ду оцу къамелах, и нийса доций хоуьйтуш, и хьадостуш. Вайна тӀе муха еара коммунистий, боьха пачхьалкхий? Паччахь Ӏедал духучу хенахь, жимма бухара хьаэр ду-кх вай. Нохчаш шайн имам а волуш, шайн маршо меттахӀоттош, пачхьалкх хӀоттийна, ахча а долуш арадаьккхина. Суьйли иштта тӀеозо Узум-Хьаьжа. И цхьа агӀо яра вай. ШолгӀа агӀо яра вай, хӀан-хӀа, светский, иштта демократический агӀо аьлла, и нах бара вай, Горский республика. Оцу шинца тӀемаш беш, оцу гӀазкхаша, оцу коммунисташа, цул хьалха коммунисташа, Деникина, коммунисташа хьалха хилла паччахь Ӏедало тӀемаш беш, вай охьуш дона, мохк царах маьрша баккха гӀерташ, вай дай леташ царах. Цара вай ледина. Оцу коммунисташа шу дин паччахь Ӏедало дӀадаьккхина латта, юха дӀалур ду шуна, аша шайн дин шарӀа а лелор ду, шу маьрша а хир ду, оха шуна яхьаш ерг маршо ю бохуш, цунах Ӏехабелла цхьа нах а болуш, иштта шина кхаа декъехь. Вайн бен яц кӀай хьакха, цӀий хьакха, Ӏаьржа хьакха а бохуш, царна дуьхьал берш а болуш, и тӀемаш беш, йолхузза, кхо имам волуш, вай цӀера даххалц. Оцу 20-х шарчохь гӀаттам бина нохчийн къомо, и коммунистий боьха пачхьалкх тӀе ца лаца. Дуьххьал советский авиаци юкъаяьлча, дуьххьал бомбанаш цо йиттина, Нохчийчохь йиттина, ярташ йохийна вай цара. Кхо имам волуш, кхо-виъ баьчча а волуш. Оцу коммунистех лаьтта бу нохчий бакъ болу. Уьш тӀе ца лоцуш. Уьш тӀелецира вайна юкъера уггар боьханаш, нах боцурш. Лай лаьттина нах, бежӀун баьхкина нах, дӀа а хӀиттош, коьрте. Уггар стаг воцург дӀахӀоттора олий дуьйцура баккхийчара. Нахана дош ца хетарг дӀа а хӀоттой, цо нахе, нах болчу нахе ша цкъа а аьлла а доцург, ала йиш йоцург, вазвой, ша Ӏедале хӀоьттина олий, юьрта дӀа а хӀоттой, и стаг. И стаг воцу стаг. Цо нахе цхьаъ олуш, наха тухий и вуьйш, массо а эвлашкахь. Иштта. Цунах бахьана деш тӀаккха ЧК-но коммунисташ, тоьлла нах, дикка кӀанте дӀалехьош, шаллак беш. Вай цӀера даххалца иштта лаьттина кӀуркӀмане тӀом бу вай цаьрца. Юха цӀера даьхна хӀун дира цара? Вон цӀе тӀе а кхоьллина динарг дуьненахь, тахана лелаш ю и цӀе, харц цӀе. Бехдина вай, хьаькхна махках даьхна. Кхо дакъа дича, ши дакъа халкъ дина, цхьа дакъа бен ца дисна нохчий къоман хӀетахь. Ах хилли, 30% хилли бохуш хабарш дуй, бакъ дац иза. Кхо дакъа дича шиъ хӀаллакьхилла вай. Иштта денделла цӀа даьхкинчохь цул тӀаьхьа метта ма еллина, нохчий къомо маршо шен гуламехь кхайкха а йийр яцара, хоржо а яцара, массо а куьг а ойуш. Нохчий маршо оьшуш ца хилла яхьарий? И совет коммунистий боьха пачхьалкхе царна езаш хилла яхьарий, Ахьмад? Ахьа боху цига, Ӏедале вахар, КГБ вахар, милцо вахар дозалла деш дара вай, вай лардеш дара и Ӏедал. Валлахи, дацара тхо-м. Нохчийн бацара. Цхьа кӀеззиг догӀана гӀийла ледара а хӀумаш яра-кх. И дош хеташ цунна тӀаьхьа а хӀиттина лелаш. Ас дуьйцур ду, Ахьмад, нохчий къомана хьан дош догӀана гал хилар, харц хилар гойтуш. И совет пачхьалкх муха езара нохчий къоман? Со жима волуш дуьйна, вай дас иштта цхьа цӀенош дина даккхийро. А царна гурбалийта аьлла олара цо, хӀара шун дина ду ша, шун паргӀат ваха ховшийта олий. Халхана яра и Сибре цӀа даьхкина хенаш ю уьш. Вай чохь, аьхка вай кетӀахь, вайн дуьхьал чохь вара 117 шарахь ваьхна, Шеха олуш. Дала дикане стаг ву олара, нах лаьттара цунна тӀе а оьхуш. Ах агӀо сецца вара иза. Аьхка эццахь Ӏара уьш, цуьнца нисса вайн дуьхьал, кетӀахь. Ӏай вай чохь Ӏара уьш. ДогӀу догӀана Бенара вахьа Нажи-Юртара, массо а Веданара, Терка йистера, шуьйтӀа агӀор лакхийна. ГӀалгӀай махкара а цхьаьна баккхий нах, Ӏелам нах богӀура вайга. А цара цхьаммо а ахь бохург дуьйцуш ца хезна-кх суна. Цара массара а емал деш дара-кх, и дера вац боху боьха Ӏедал. Маьждигаш дӀа а къевлина, цхьайолчохь клубаш йина, Ӏелам нах, тоьлла нах хӀаллакбина вай. Вай муха е дезар дара и боьха пачхьалкх? Ӏедал бохург. Дера ца дезара. ТӀаккха иштта вай чохь гуллуш бара уьш. 15-ра валлалц белшаш тӀе гата а тесна. Кхиъна ву-кх со цаьрга ла а доьгӀуш, церан хьаште хьожуш. Цхьаъ ца вайна суна, уьш безаш, уьш къобалбеш. Мелхо а оцу коммунистийн пачхьалкхина зе дича, дика лорара цара, фатва дара церан. Ма хуьлу царна зе дар. Лачкъор, Ӏоттар, тохар, де гучу ма вала олар. ХӀунда аьлча вай дерриг а хӀаллакдина, цаьргара чӀир екха а лур йоцуш, доккха Ӏазап дара цара вайна тӀехь латтийнарг. Ӏазап царна тӀедеана догӀана боьха Ӏедал дара иза. Ахь боху уьш къобалдеш, дозалла а хеташ, царна балха доьлхура вай. Дервалла ца доьлхура нохчий, тхо-м. Вай чуьра вешан тхан цӀийнан баккхийчу наха эр ду ас. ХӀун олар? Милцо балха вахчий а, коммунист парти ваьлчий олар. Делан неӀалт хуьлу цунна олий. Церан мукъа тӀехь бан вахана меттиг ю иза. Милцо вахана коммунист парти ваьлларг, Делан неӀалт хуьлу цунна. Цуьнан да хьавелхьарий, цо мекхин цег чу а йиллина топ тухур ма яра хьуна, цунна гӀур вацара хьуна тӀаккха олий. И мекхин цег бохуш ду кегий нах, латта ахча цхьа яккхий гӀорзаш юьсу латта тӀехь. И гӀорз волуш оцуш мех бу тосуш тӀехь цергаш йолуш аьчка. Оццул ехий цергаш хуьлу цунна. Иштта нана кӀант санна таме йолуш. И мекхин цег чу а йиллина, патарме меттина топ тухур яра цунна олар, оццул чӀогӀа. И дийна ца висийта. И мекхин цег чу а йиллина топ тухур ма яра, цуьнан дас хьавелхьарий, оцу милцо ваханчунний а, КГБ муьйцуш дацара, парти ваьллачунний, КГБ гуттар а боьха лорар. ТӀаккха цхьаверг ваьлча олар, цига ца дахана тенга гӀур дара и бӀаьжжа олий. БӀаьжжа къотӀалгӀина бохург ду. Иштта дара-кх, Ахьмад, нохчийн къомо, нохчийн къаноша тӀелаьцна аьлчи, цуьнца йолу юкъаметтиг иштта яра-кх. Яцара ахь бохуш кепара. Хьайнаш хилла хир бу уьш, я хьо хилла хир ву иштта, я хьуна хьайна дика хуур ду. Нохчийн къомана вахьа а хиъна, ахь дуьйцуш дерг дона кегий нах тилош ву хьо, харцо тӀеюьйцуш ву хьо, тхан дайшна а харцо юьйцуш ву хьо, царна дуьхьал лаьттина болу уьш безаш, уьш беза бакъо ма яц Далла гергахь, уьш муха безар бара? Дела вац бохуш, дӀакхайкхош, сийлахь мел дерг хӀаллакдина, чарчаш цхьаьна кегдина долу пачхьалкх муха езар я нохчашна? Цул хьалха а шайн вара а, вархӀе дайшкахь дуьйна, бӀешерашкахь цаьрца тӀемаш беш хьабохуш болу. Харцо ю ахь йийцинарг, бакъ дац шуна, кегий нах. Иштта чӀогӀа, церан милцо ваханчунна неӀалт олуш, Парти ваьллачунна неӀалт олуш бара шуна нохчийн къаной, бакъболу нохчийн нах. А цара кхиийна нах бара шуна арабевлларш, шайна меттиг ма-еллина оцу сохьта маршонна. ХӀара дуьне цецдаьхнарш ю, маршо ларъеш шина тӀамехь лаьттинарш, а цара кхиийна тӀаьхье нохчий бара шуна, уьш мостагӀий буй хууш, гӀазкхий боьха пачхьалкхе. Муха кепара цӀе цуьнан хилча, цхьа кепара ю даиманна. ЦӀераш хийцало цуьнан, буххий, ораммий, боьхаллий, сийсазаллий хийцалуш яц цуьнан. Ямартлой. Оцу гӀазкхийн пачхьалкхе. Изза хьал тахана а ду хьалха ма-хиллара. Цуьнан бух оцу аьшпаш тӀехь, харцонна тӀехь, цӀийнан тӀехь кхоьллина ю иза импери, оцу тӀехь бен лаьтташ яц иза. ТӀаккха кхин цхьа масал тӀедоло. Тхан эвла хьаэцчи, барам билличи, тхан цӀийнан нах уггар дукха ду тхо, гар доккха долуш юьртахь, эвлахь. Тхан цӀийнан нахах оццул долу цхьа а милцо а вацара, и цхьаъ воцург. И цхьаъ а баккхийчара олуш хезна со хийла вайгахь чохь. ХӀара баккхий нах вай динца а, хӀуманца а болуш болу баккхий нах хьийза ца байта вахийтина ву и цига олара. Дадин Махьмад кӀант Хьасин вара иза. Дала гечдойла царна. Нахана бовзуш нах бара уьш. И Хьасин дуьххьарлера нохчий Сибрех цӀа даьхьча, дарж ца луш, болх ца луш вай латточу хенахь. Милцо хьаким вахана стаг ву иза. Октябрьский район начальник милиции хӀоттийна аьлла, нохчий нах тамаш беш. Дозалла дацара иза. Тамаш бар дара, цара оццул меттиг нохчашка ялар. ТӀирг яхка а, болх бан а меттиг ца луш. Дуьне ма-дду пана а хилла, белхаш беш леладара нохчий къам хӀетахь. Иза 70-гӀа шераш чекхдовла хан ю иза, и хӀотточу хенахь. Ахь боху, вай дайша, дедайша, девежарша а дохьа лардеш, деза а дезаш, дозалла а деш лелийна, ца лелийна оха. Я нохчий къомо ца лелийна иштта. МостагӀа хилла цуьнан цӀе, мостагӀа дуй хууш. Шен мостагӀа мила ву хууш бу нохчий, алхьамдулиллахӀ. Шен мостагӀа мила ву ца хууш лай ву аьлла вай дайша. Шен мостагӀа вовзар ах толам бу аьлла вай дайша. Иштта ду бакъдерг, цунах дерг олуш. Ца хилчий, иштта къамелаш нох кегийрхой тилабо, тӀаккха гӀазкхийн Ӏедал къобалдан деза олург чу дуьллу царна, кӀел дахьаш волу. ХӀилланца. Кхетам нийса хила беза кегийрхой цунна, шу нийса кхета а деза вай бохучух. Кортошкахь совдийлчий пайда бац вай кхетам нийса ца хилча. ТӀаккха вай къомана, махкана, бусалба нахана пайде хир дац вай. Кханенан эхартана пайде хир дац вай тӀаккха, вай кхетам нийса ца хилча. Шен мостагӀа мила ву, ваша мила ву къасто вайна хууш ца хилча. Цундела леррина, и къамел юхатоха, Ӏа а ца велла, тахана и къамел хьан ма хетча вахийна, цунна дуьхьал вай делла жоп ду хӀара. Юха кхин цхьа хӀума а ду. И милцо вахийтина тхан цӀийнан стаг вара, и цхьаъ, и Хьасин боху. И муха вара хьуна аьлча, Совет Ӏедало кхиийнарш цхьа интеллигенци олуш тахана цхьа къомаца цхьа а бух, бала а, кхетам а боцуш. Цхьа манкурташ яра уьш, коьртехь ерш, цара хӀиттош берш. Уьш ша берриг а бохург санна вайн дуьхьал хилира маршо кхайкхийча. ХӀунда аьлча уьш цара кхиийна, церан леш бара уьш. Цхьа жима боцурш, дукхах берш, ша берг аьлча нийса дац, дукхах берш, иттаннах бархӀ дакъа дуьхьал хилира уьш. А цара дӀакхета везаш вара хӀара Хьасин тӀаккха, милцо хилла волу. Начальник милиции дуьхьал Нохчийчохь хӀоттийна а волуш волу. Ца кхийтира ахьа иза. Маршо ма кхайкхина шен къомаца дӀахӀоьттира-кх шен бух тӀе. Шега далуш дерг оцу дашца, кхечуьнца дан а дина чекхваьлла, декъала хилла дӀа а вахана иза. Дала цунна тӀе ван долуш, массо а бусалба нахана вайна гечдойла. Цуьнан дас цуьнга аьлла дара олуш дара баккхийчара: «Хьо милцо хорма а йогӀийна, хӀокху юьрта ваха мегар дац хьуна», оцу Дади Махьмад. Дала гечдойла царна. Вай ца веа олар, и валлалц цо милцо хорме юьрта ца веара иза. Суна цкъа вайна, шозза вайна вай, суна а ца гина иза. Шен духар костюм юхий хуьлура иза. Иштта вайна а суна цкъа шозза милцо хорманца. Масаллин дуьйцу вай иза. Иштта дара. Цига ваханчун Ӏедале, и чӀагӀдан, коммунист, КГБ я милцо, арми юьйцуш яцара цигахь, арми нуьцкъах дӀабуьгуш бара. Царна неӀалт дара олуш. Хала а хетара цига стаг вахча. Иштта дара-кх. и Ӏедал юхатохар, и тӀе ца дитар нохчийн къомах. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. Дала кхетам садохийла вай, марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.